mafutana na tuamaita o tumawita ilo fatu boma tate tala no ai momo sao se haso sao se aso tato e fiava ai usue e fuli mai lo tuala upele o tele tu na oe tamo sao soni o lao fusi mana tuai usue e fuli malo tua le polonga tale lava afai olea la upele fai olea la upele wala balena le fano ua foli mai oh Yahweh
Mano Yesu Cristo le ale kalesia. O te moi o fatu. Il paia mawalungo ni Sauniga. Suai le au foi tau le tala le sunga I whawhiangainga mo la tu whaltua. Suai le sunga ti a kono. Te nane foi paia le kalesia. Te nane foi paia I ainga na lua. I tu tele mai tu taulanga. O tanto poto ma le Sauniga whale ainga. Le fionga le Alalamaota. Le fionga ia Patea. O leo wa taunu unu saa. Le malu ta puai le moria. I lalu whaunei. O leo se utatu lau tutu. Se utatu tapu I atu le atua. Tonu we ile au le tuela le toyo foi ya te lato se metinga o pe lato we woti le manatu we valea o lato fama vai pe o so lato malai a toa mo lato malanga ese atu e pe o lato faumatia ai pe tai Oia I lato, elo lato manuia. Seu tato titana. Le tua whababaue, lo mato te mawha le langa. O le walofa mai a te matou le alofa whababau. Ma le umawhai ona liliuina le ato le oti. E whai matai au le oli. I EFKS wani mai la ufio le nei Sauniga le a whai nei. Mana ma mai alo wa nganga sa. Mauta fio mātou loto tā I totas. Inia mātou whai ai le nei Sauniga whale ainga. I le anganga ma le whamau lau. Ai a foi atu la ufio le vi inga le au noa. Ono Yesu mato wole mo vala ua tuai nei. Amen. Amen. Ono vi inga le atua. Ono pese o Sauniga.
Tātou sanga, tānu whawhtai, whatu senga. Ka pēr mini mole o tātou manao le tua. Tātou whamaulanu le tua le tāna. Mātou te moe whātanu atu le pai o lau whio. O le atua o le tangalua pule. Tūlou na lau. Wa le atua lava oe o le mātou malu mo le mātou malosi mo lava. O le na whaia le langi ma le lalolangi. A toa ma me umalawa e loho iai. E le lava se mea na whaia le whaia e la wafio. O lava le tangata. E moni lau ko le tosi lo mātou te maa. Tātou te mapu uma ia awalofo le matai. A wai a fua mai le atua. E toi hae ai le atua. A lau fio lava na e whetalai. O maia. Nā tātou whaia ia le tangata i lo tātou whātusa. Ia whōringa ia i tātou. Ana whapea leo ne whaia le tangata le efuefu le lele. Ma e mānawa iai le mānawa ola. O na vea leo ma tangata o. O le atua lava lawa fio na e foi na mai leola. O lawa fio foi e te avesea. Mō ngā gwenga whauau i te tono lo malo tuma. Leli ie lo mātou te mā. O lena liu tinu tangata ina ia loto lo toi whātasi malau whānau. E whāsina iai le ala tonu e te tau ana muni muni ma sāma vani ai. Au lau fio lava o la mātou whesos wani sisili. E pua ngā ma taimi o whaingata. E o maiti ngā ma whānoa noanga. E o lava i le mātou i tui o le oti e whāpōing sainai lo mātou ona. Na mātou suru whai atu lava i ante oe. Awa omo ne manu malu. Ia foi mai se mātou tina ia veta. E whanau mna ainga. E meise o lalu whamnei. E wha mawhan whanai nai o loto o wale malanga le maliu maleoti. A wawu mātou mauti noa lava leli i. Lea lava le pōliuni o le pōngisā. E sili lava le populo lo walofa tele mai. Sulu mai mui mātou i le neitu wasu. Le mawhan whana o le nā oli oli tele. Ina ia wha mawhan whana ina ai loto o mawhatia. Ina ia le ngata mamuta le wha mai moe. A ia tau lai pēr la mātou wa ai lo māla malama e manui ai. Le mātou wha pe atu lea lo mātou matai langi. Ia vi ia lava lawa fio e whawawau. Ono lo walofa malofo ai le soifua le fianga le la moto. Le fianga ia Patea. E peo ne fo ai mai ma vea ma mea lofo, pa i o ainga. O le nu. O le ngā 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 ngā
ai Misa lo kalesi. Paftai le tua. Ona le soifua o funa atu le Tumama. Ele ngata le tau tuaina o ainga. E tau si alofa le nei Tumama ele ngata ilona whanau. E meise ona uso o matua whawhine. Ele ngata i lea. E meise le au fu e tau le tala le. Sa o iai le alofa le nei Tumama. E whape foi lau whi au ma lau ngā luenga le tau tuolotu. O mātou wala au le atu ai. Pa meise ma whamonua mai. Ese o mātou tina. Pa pelpa ye ainga i tūti tele mai tū taulani. Pa pe foi lo mātou te mā. Tafitoala manu ma lau whaunei. Leni ielo mātou Tumama. Le whengo fie taimi whapea. Ale talo pea I la o fio le atua. Se EFKS wani mai. Mātou te talo leni ie. Mātou te whalata ata atu I a te oe le ngango le whātutua. Se lofa le atua ma foa I ai la tau le mawhanawhana ma wheta lai la wa fio. I o la tau loto ta I to tas. A wao la wa fio lava le toi tu ma le ola. Bo uma foi o ne Sauniga se no whanga mau. I le maoto la wa fio. O le muni atu I a te oe na e wheta lai le ali ie. E oi lava I noti. Ai ona lava I. Au tangata umolo whātua tua I a te oe. Na e wheta lai lo mātou Tumama. E leo ti lava. Se ia oe whāwawau. Mātou te talo atu I la o fio. Mo se no whanga tu mau. Ilo malo e whāwawau. Mo lau au ona we amia. A wau o mātou mautinoa. A wau o ia na soifua maola ia te oe. Mai le māsau salfoi mātou. I lau whaolatanga I ala lea, I lau whamnianga I lung soifua. I ola whapawau wa umone Sauniga. Tangata ola ma soifua, ma muri ma mātatau ia te oe. E le māsau salo mātou loto. Le atua I ailo manuia I mātou manei. I EFKS wani mai I mātou tai totas. A manuia I lainga salabi. Wa ta wasuin le vai le ola. E tau si ai le vlafu nei. Le ngata nei Tafitoala e mes foi lo tupanga. Pa manuia foi le kalesi le maftanga o kuua wa wala ngia le pakasa. Wala ngia le fau nei. O wa tu malo le fianga le mot. Ma tu te talo I la o fio le atua. Le ngata, I lea, ia mese foi le tina ia beta, ia malwhanau. A inga I tu te tele mai tu taulangi, ia o mawhanau. Wa foi ni whale le tonu ma si sel te mai a Patea. E wawhianga iai me le tina. Te ainga. O whanau le nu. E mese o lau ngā duenga. Te mā. Te alofa whamangana. O wau lau a fio le tia le se ua o le mua le futia.
Awai te pule awa e me umala. Le tuai. O mātou te talo ia. Patasi ai ma te talo le leo al tangata lava ia. Mātou te ofu nātu la ufio le nganga le whātu tō mui. Ia whaia pēa lo fina ngalo anopu. Ono Yesu mātou wole mawala watu ai nei. Amen. Amen. Tātou toi pese o Sauniga.
Nadu tanu tanu maisi mai atau tanu sabinga panai. Yo temi mon mau wai le soi mon ni jangat lo ko yoma patea. Na tupoyo la menone nei. Ya mo manu la pengawenga. Ya inga itu jele mai tu tablang ya mesmo de kalesia menu. Ya mon mau la so se ta tu tama. Ya na tu wala lo atu ba mo moni ma na ya pa mai. Ta tu ba ma ya tu. Ya ma ma tu me wa ma. Tumama. Ma na pa ko mai ta tu mon ba. Ya wa ni tu yo lai pa ja. Ya ai la manual de ya mon bio tan Sauniga no lava ona de ia swapo ta tawali paola vele nei avanoa o te ofo alofa o whaatalo whātu pa ia o le nei au whea lau sunga le tai Sauniga lau sunga le whale whaaftengainga mai whale tua whaapele pa ia maulunga o le ekalesia Talo fatu foi pa ia Samoa no poto no malu o le au whainga luenga whapea pa ia inga maa inga na lua i tū te tele mai tū taulangi. Malo soe fua manuia, malo soe fua maua, ma le langi maa tafi. Ai o te whatu lau watu, ma o wha malulu watu ona le a totua le ngana Samoa. Ai o le a o tamu whai atu. O au o le ulumatua le whanau a Patea Misa. O lo ingoa o Kirifi Histon Patea. O le whinangalo o lo mātou tamā ni ia te oto o ia i Tafitoala nei. Ma sino se tema, tau sanga talu ai. Ni wa maua le tala wawhai ngasi toi ina, i ngase kanesa, sa whina ngalo o ia, i toi fo i Samoa. Sa mātou te ua lalo vai, ina ia nofo o ia i New Zealand, ngā tau whanau. Ai sau noa toi ina, fia toi fo i Tafitoala. Ina ua maniu o ia le aso sepultasi o te sema, sa te pena le mātou malanga no moli, ti o mātou tamā i lona inga pele i Samoa. Sa lofa tele lok tamā, mānga lei sok te tangata. O te mana tua, te tasi Krisimasi, o mātou la iti. Sa mātou mai o mātua, ni mea lofa Krisimasi. Ngai aso muli ane, sa alulok tamā i Samoa, ma ave a mātou mea lofa ma, abatu yona nephews ma nieces. Ki my president back Kimo. O lea la, o lok tamā, sa tualinga fua i tele. O te pia whakatei atu i la ua inga atoa i Samoa, New Zealand, ma Australia, o lo oto o lofa lango ma te talo, talu mai le maliu mo mātou tamā.
Ua tō watu ia mātou le wha mā whanawhananga te tele. O te loa sa lofa tele tō ina ia te o tō. E pei ona ia lofa tele ia te mātou. O lo uso se misi, o lo tō lua Michelle, ma o tō whawhine, kei te unga ni ma sene la i titi, ma eni, ma ana tō lua, whapea fwoi ma whanau o lo tamā, ai mai se fwoi le sunga le whapea ngainga o kā lepo, ma whalitua o Lamatea, whawhitai mo lo o tau tūlanga i wai atu i tātou tamā au lei maliu. Sa matua tā ua tele ia te ia le teimi la i titi na mau whaatasi ai ma o tau. Mai siri ai o lo i lo mea uma whawhitai te le tina mo lo tūlanga i le wai atu i mātou tamā. E ngate li teime na mai ai o ia, ai whapea fwoi tau sanga e 5 o lo lua na no whaatasi ai. O te loa e le mwhai e lo tamā o na whaia e au noa ma oe. Sa e vea ma ona maa. Whawhitai o lau tau sia mo ma tau tamā. Thank you, Mum. Tamā, sa ea vea mo te ngata ofo ngia, o te alofa ia te oe, ma mesia oe. Mani welo malanga Dad. Hoi ato e whelua i te tasiasa. Ke whatau lo whatu ia Jesu mo le a inga wha mole. So e fua lava Dad. Ia whamanu i atu le atua ia te o tau, ono le suafo o Jesu Keriso. Amen. Test 1, 2. Whawhitai i lo susunga i le taitai mo le avanoa. O te whaatalo whātu i le mamalu o le nei Sauniga. O lo ingoa o Joanne Seymour o eni. O au o le lona wha o le whanau a Patea Reti Maveta Kurifi. Na o whanau i New Zealand. O te manatu o lea o whaia se moli mō pu'u i le mawhutanga Misa Tumama. Na o tau nui Samoa le aswhalai le talu ai mai Australia. Au i lunga le waalele. Na o whaalongo i se tina o lo whai atu i lana tama i lua tausanga. Le ata tō alu e whelua i manena mapapa. Ina ua o whaalongo atu, o na whaasolo lea, o o ma whauwhaunga i le teimi na o asiasi ai i Samoa i a iuni luasfulu tolu. Ina ua o whai atu le upulava lea i lou atali e sfulu tolu tausanga. O le ata alu e whelua i mapapa manena i le malaiva lele. Peitai, ina ua o tau nuu le malaiva lele, e se fo i langona sa o mai lo loto, le mamafa o le iloai, le ai se taimile nei na sau ai loptama, e whawhelua i mai au. O le nā longa, o le nā langona na au, langona ina, na matua whaanoa noa ai lo loto. O le o langa loptama, sa taula i lona ainga, lona lotu, ma lona anga nuu.
Saia whaamalosia I teimi umai mātou whānau e o aole ngangana Samoa au mātou la e. Aina mātou whaalongolongo e le ai. I māsina muli o lona soifua na toi whaamanutua mai ai e lota mai ate au le tāua o le whaamalosia o lo ngangana Samoa. Ma ia o auina ma whaamalosia fo I lau atalii e tautala I le ngangana Samoa. E le mawhai o na au malamalama atoa I mea na whea ngai ma au mātua I na ua la tuua Samoa e o atu I New Zealand ma le la whanau. Ina ia ofi atu I se anganu fou ma o au se ngangana fou e fou le anganu e fou le ngangana e fou le vaai. O lota ma na te le I tautala le I le ngangana Peritania ina ua tau nuu ai I le 50 tau sanga sa nofo ai New Zealand sa ia ngā lue mālosi e whaalelei lo na ngangana Peritania. O le nei vai aso a o I Samoa o matua loloto lava lo langona o au langona le lata tele I lo tama I nei I lona nuu I lona ainga ma I le anga le leo tangata Samoa. Ua o matala ai I le mawhauwhau pe ai se ana ia manao ai e tanumia I Samoa. O I nei le mea na whaatu mau ai lona loto. O lona manao e malo lo I nei. O se wha mao ninga lea o lona alofa I lo tātou anga nuu ma lo tātou ainga. O le anga nuu Samoa o lo wha vai ai I mātou. O a mātou winga o a mātou talitongunga ma le auhala tātou te vai ai le lalolangi. O le anga le alofa I tangata ma le wha maoni le wha Samoa a lo ta mā ua tu ua ai se tō wha I lo o langa. Na oa o ina mai le wha Samoa le tāua o na o ina mai le wha Samoa le tāua o tautua e au noa ma le wha tau waa. Anga le lei ma le wha alo anga le lei ma le wha alo wha mo tangata nei lo oe lava ngā lue ma losi wha maoni ma le alofa. O lo tama o se wha taitainga ola o ia winga uma. Sa ia tu mau sa alofa sa nau ma sa tautua toto atu I lona ainga. O te tuli matai atu I le aso o te toe whelua I ai ma o e tama. Ma tātou saunoa whaatasi I le langi. Se ia o e lea aso o te mesia lava o e aso uma. Sau ia ina alu ia manuia lo malanga. Tā alofa lava o lo ingoa o Mala Patea. O au o le ulumatua o le whānau a Patea Misa Tumama Reti Patea. Ma o au le pele a le toia ina. I have many fond memories to share of my papa. My favorite being when he would be waiting outside for me to finish school. Whenever I would ask him for something, he would always reply with "Whaakalise uma nana." He would never do things without Nana. When we would pick up Nana from work, he would take as long as he needed until he perfected his reverse parking. We would always have to leave 1 to 2 hours earlier to pick Nana up too. I can still smell his sausages he would be frying every Monday to Friday and his famous chicken soup on a Saturday. I can still hear him using his manual onion and garlic crusher for his sapasui every Sunday and the 20-meter wax paper roll he'd use to cover all the food with.
the countless boxes of cereal in the cupboard and ice cream tubs in the freezer for us grandkids. His banana cake slices and blueberry muffins he would have on the table just for him. I remember when we would have local every night and I would have to read the Samoan and English Bible. I also had the honour and privilege to dance for Papa for the church tausala. All of the ula lolis he would get from church, I always got to hold out on. Papa was always happy to see us and had a soft spot for me. He would always love play fighting with us and tease us, sometimes till we cried. O lea o tau mawhai e usu, le pese nā whaataitai mai e papa mo le lotu tamaiti. Lea, lea li e lea tua e, le whai mai e mawhai. Au ngā lue ka e lelei, mato te ofo ai. E o mai umatu e foia te oe Alalamaota filemu ua whaatu i ngā mai. O te misia lava oi papa. Ia whaftai mo le awanua ua maua. Ia tula ia tuai fo ilu manei. Ia sei fai fo isina mo li mau. Ia e winga le maftanga ma le Afioga ia Patea. Ia po sio mātou tamā fo. Ia atonu e le opose lilo I tūlanga fo ilo mātou nofo ai tono lo mātou ainga. Ia o Patea lava o le wii lea I tono I mai o le whanau. Ia e au fiai o mātou mātua. Ia o mātou o lo tamai mātua. Ia o Patea wii. Na o tutupu wa eima o mai tawina le mawhtanga Patea ma lo tama. Ia o se mawhtanga e mawhana. E le ngata I lo tama. A o na uso umalava. Ia whapea fo I o na tua whawhine. O se tama e whai tua whine. O se tama e whai uso. O se tama e alofa ia I mātou. Ina ua maliliwa mātou mātua. Ia sa mātou tama ia te ia. Se ia o foi ina o maliula mātou tina sa whapena lava. O le mātou mawhtanga ma uso mātou whawhine o mātou mātua. E le o se mawhtanga
o se mafutanga e tutusa o mai mātou. E le whapito e ia les, ia Patea na o sana whanau. E tutusa o mai mātou umai lana i tutono le mātou a inga. Wai lava le tangata e fia mo umbia le fisoasoani o i mātou e whapena lava o na fisoasoani Patea. A o iei ni usila. Ia e whaisina o te nofo i Wellington e ai nofo Patea i Wainui ia e mamau. A o lai le weekend. Ia ona o walu lea o te nofo a ia Patea. Ona e whaingta a wala o te usuaili. Pe a maua se avanoa e maua ini overtime. Ia o sinei lava toe ina o te amata i le fitu. Ia o Patea lava e na te moli ina u le fale whainga ruenga. A whai e le avanoa Patea. Ia o le fale tua i a veta. A whapefo e le avanoa veta. Ia o lana whanau. Ia taitu unga li masene. Ia po kirifi fo i po se misi e na te moli ina u ila ngā ruenga. I se tasi e eile vai taimi ai o tele inofo mau i New Zealand. Na mamalanga ai ma le tina ia taitu unga. I le wha lave le mātou a inga. O le tamaia Patea. O se tangata e pele ia te ia lana e kalesia. E pele ia te ia le lotu. Na mawatu ma o le winga ala o whaamatalanga. Na mamalanga atu ma le lo matua. I le popo fōu o le nawa i taimi whato a o atu le lotu. Le lotu lea Ioane Mafoe. Ia sa tau nawa i taimi o le Samaria. E se te Samaria a o le vai taimi le nā. Ma te o atu ai ua amata o nā ngā iaia. Ia se tasi o le whanau. Ia taituunga li masene. Ia nawa i taimi le i taitai o langa o taituunga. O na mā atu le ai whasoa maia. Ia le tina ia veta. Le fia ia Patea i le alua alona fine le awa i atu le lotu lea. O taimi umalava ua umana talanoa ia i le awhawhine. E awane i toi adu, ona i le fia ia Patea i tapua inga ia. E pawale nganga o Patea e whaamomua ia te ia lona tautanunga. I le e kalesia e whakasa. Sa whapena o na whaawai na ilona o langa mai lona lai titi. Ia se iau o lava fo e na malanga atu i New Zealand. Ngā luhu e ai, ma whae e ina ai o ia. E avea mati a kono to e ina. Ia ona whaasoa mai lea o le whaitua ia veta. I le fia o Patea i le tūlanga lea i le tapua inga o fia ia le awhawhine. O se tangata e sa wā i lana whanau. A o veta, e le taitai ona o olo na lima i lana whanau. Te moli mai awa o veta a watue mātou te tatanoa e whaamatala mai e ia tūlanga fo i le whanau le sa wā le toi ina i siana whanau. E o ola ia sene. O le ua fia sene e alu le lotu. Ai le fia ai le toe ina. A whaila e le ustaia ua fiwa ai e whaia sene. Ia ai alu pea sene i le lotu lea. E moni lava e ola tau i le lotu lea Samoa. Ia ai o nawa i taimi e mai tau e tamaiti e afo nei. E tau lea mana ia e pei lava na o tangata mātutua e afo nei e. O tūlanga fo ina e pe boring i tamaiti le nā fo i vai taimia o la aiti. Na whamatala lea e veta ia le whasinga o stene o sene lonta mā. E ti ngā ona ti ngā ina ia le whasinga le toe ina.
Ai le mawhai lava le nau o le awhawhine e alu le lotu lea. Ma o atu lo mataitu unga. Ia whaasoa loa mātou tatana noa o wa le mawhtanga. E le mātou mawhtanga mpatea e peifo i o le Afioga ia taitu unga mauso uma. E le se mawhtanga foina e whapea a mea leanga i whaingata leanga o uncles and aunties. Ia e leai o le mawhtanga ia i tatanoa peia e tō we ia e tausua fo i ma whapena le mawhtanga. Lea lana o le fia i toa ina. Ia na whapena ona ave i e se tua lalo i le toa ina. Pe ai se ale mea lai ona le fia o ia i le tapua inga lea e alua i le awhawhine. A o le mea moni lava, e tau ona whaafitai o ia ma fia. O lae fia le awhawhine e alu i le mea e ia i le suafa o le ali. I lo na vaai atu, o alu lo na awhawhine e taa mai i kalapu mai inupia. Ia, o te iloa sa langona e Patea e le tūlanga le whiau fo ina na whapena ona. Ia, na whaiwhai a lea. Ia, talia e na ia le tūlanga lea i le tapua inga sa whapena ona alu ia sene. Se ia o mai lava i le taimi nei. Ia, whapena ana talia e ia so se tapua inga. A o le toia ina, e le mana o lava o ia e na te le langolango i nā foi vai tau. Ia ona e whaamua lava ia te ia, le e kale sia, pei ona whapena ona a mata mai ai lona o langa talawo, se ia o foi ina o atu i whafo. Ia o se tamae whaangalonga tā. O le aso ngafua, o le aso se fulu na inei, sa matala noa ina ua tala vili atulera ia teitu unga, ua suile, ua iele suinga ile, ngase o Patea. Ia sa matala noa ima Patea, na umalo o vili loa, ia ona sa matala noa ma Patea. O le whanau unga Patea sa whai mai e sa tala noa mai ai. Ia tautua nā ma mātou lo mātou ainga. Ia tautua nā ma mātou. Ia le e kalesia ma le ngaluenga le atua. Ai whaamuli ai lana saunoanga. Ia tautua nā mātou ma mātou. Ai mai se au nei. E ngaluenga ka lepo ma le whalitua. Sa malingi loi mata, talo e le tama. O se tama e sa whae ea lo matau a inga. O se tama e loto alofa, e loto sosoani. O te iloa to a tele a tanga tau tatou nu sa sulfa i a Patea. I tupe, tonga, so se mea, e o foi lona awala. Le ma whai e Patea ona le talia ina ia mana au tangatai e watu ia te ia. Ona o lona alofa. Ia ele ngata ilia. O ia o se tama. E whaatua tua ile atua. Ile whatua atau nu umai o Patea ma beta. Ia ta ilo fo ilava ia tātou. E ta ilo. Ile e a mata ile. Po le tea o le wha. O le atale lima. Ia sale masani ai le taimi mua lava ona ta whaalongo ai. Whapepo wheme o mai eia pesenga i le tai au po e le tai. A leo wa pepesi. Ana o le sau ai le situ o le whale o whaalongo atu. O le sau le leo mai o le whale o Patea. O te le iloa o Patea o le whale mauta o Patea ma beta le sau ai. E ala usu Patea i le whainga o le ana lotu le tai au. E o lava ia so ia fai po ia e fai ia le ia fonga talo le ale kalesia. E mua fai le lotu o Patea ma vete le la mauta. Ia ona fatoa awai mai ai le fonga talo. A fai watu ai ona maleifua mai la ua ile tai au. Ia o le aso lane nai. Ua le fai ai se la
se la lotu. Ia e tutuli mai le fonga talo. E o lava i le afiafi, ia uma le Sauniga le afiafi, to e o le po le afa sefulu, i le sefulu tasi, ta whaalongo mai fo, ua toi pese atu fo i le lotu o Patea. A o lea lotu, e mawalunga lava le leo Patea, ia e te le langona ina le leo o veta. E o foi la pe ai fai tau i taimi umal tu spaia. Na uloana i ele afiafi sa fai ele matou lotu. Sa le fiafia awa a whapea o Patea, o veta, o taituunga, e latu foi masisi. Ia o tangata umale i tonu e tauna fai tau tu spaia. Awa e taitai la vai Patea i le lotu. E tō foi e ia le pese o le lotu. A titiro na fai tau le tu spaia. Te loana le fiafia Patea ia te au na fiafi. Ona, ia e whaalele lei, e whaalongo mai le whaalua whesasi, ma le whesasi a i o umutu le whaitau ina o tuspaia. A whapela se le tau ina o le upulea, ona tango leo Patea ila na mata, a titilo mai whapea ia taita. Ia ona mei leo whati, ia langa whaalele lei o mata, lau wa ai. O se tamae ma futa i le atua i taimi uma. A tonu o le mea koe ma o la o titilo ia Patea. O se tangata ua fia i ai fua o le anganga. E pei o na tātou wālamalama i ai le tuspaia. Le loto alofa, anga malu, loto fsoasoani, o le alofa i le whatua o ia, e loto maulalo, ia tūlanga nai. Pei o na whai atua i se whaamatalanga e winga i le Afioga Patea. Ai au ia fua i lea au ona. Ia ua wala au wina e lona matai. A lo whapena lava ona ngā lue kuna wai ma le whaamaoni ia ma le ai maise i o lona alofa. E le ngata i le alofa i le lona ainga i whanau uma lona ainga e alofa i lona nuu e fia whai mea le lei mo le nuu. A o se tangata fo i e tumu le whaamaoni ma le tauta sa. Ia e whapena fo i tutonu le ekalesia. Talu lava ona malanga mai veta ma Patea i nei i Samoa ma tatou ngā lulu e whatasi. E matuti ngā le matutua. Ai e whaamao pupo mai lava la uai. Ia lea sila fia uma lava i tatou e kalesia. E le mawhai ona misi. Ai tina foi ona whalongo ina e Patea. Sona mai pe yeisen e mana o lava Patea. E whaamua mua mea whai ale e kalesia. Ia ai mai se fwoi o le tatou nu. E o fwoi mea whai ale mātou a inga. Talo whai. Ale lava la mātou whasoa i ni mātou saonga e whai. Ia o ia lava na te wha tupe ina le telo mātou whalave lave whai. Ia talu ona fwoi nei ona malanga mai. Ia o le a misi lava ia. Se o mātou tama i la mātou mawhtanga. Ia o ia o le toe uso lea po le toe tuangane o mātou mātua. Ia e whaftai le atua, i lona soifua aktaua ngā ina, i lona soifua ngā lue, i lona alofa, i lona whaamaoni, ia matulanga umalama ia, e le oposeli lo e tono le mātou a inga, i ngā luenga Patea na whai. Ia mai o fo i ngā luenga ia i mea ia tūlanga pei o nā fo i nei. O na fsoasoani mai ia, a inga sa Patea i mea whai tono le kalesia e pei fo i o le mea lea. O le mea moni lava. O Patea lava ma veta pito i te lele la fsoasoani. E a fo i nei. Whaatino i nai nei mea uma. E o fo i a mātou whaalave lave whai. Ia, o se moni mau atu lea te le ani winga mātango fie fo i le tamane. Ia ai ona o le tātou taimi. Ia Patea. E le whangaloina oe, o te malama le lei i loa nganga, o oe o se tangata whai mea le lei, e te le mana o i se mea whale tonu, e te mana o lava oe, i mea siri siri, ai mai se ai le tautua ina o le whiau male ngā luenga le atua, ia atonu le mea foile le sa le ina whae ai ina oe ma ve ai oe,
Ia mahati a kono to e ina matanga luenga ni usila. Ona ua e mana o lawa i te malolo. Ua ave e se ina ailo. Lo tofi ma e wha mawai. Ai samo o mia tele oe ele matanga luenga. Ia whaftai lo walofa ia i mātou le whanau. Whaftai mo mea uma. Ia alu ia male manuia lau whainga malanga. Mana tua pea au ngā luenga. Ia whapena o na mātou soli muri vai ai. I le suafa Yesu, whaftai. Mau e alu lava e pupu ua le a fai ume i vai le aso ia o ia ngao lai titi ana i mea taua ia fia tau atu e winga fo i mafutanga martama ia Patea ia o au o avei Sione Bruce fai mea uli ia o lea au mau nei ia e lai titi fast time ina mafutai ma toi ina ia mau mato fo yolanga atoa mato se fafsanga ia martina ia taituunga ia pesa ia nei na ua tau no mai Patea ma vetai Samoa nei ia na mana ia foi ale alunga o seu mato ainga le lei mana ia mea uma ia o lo tula ia tula ele tela sa mon mau o la mon mau e pupu ua o la mon mau la I so ina nei na ua saunu mai a ele ino fo mauna i nei Samoa. E saunu mai aso ia. Na le to olua la whanau. O lana whautuanga. Te mai avei, so anga le lotu. So anga i whai mea lotu. O manuia na o tangata. Ia, umarola ukakafu na le tua. A o so anga lotu sau le lotu. Ia e ese le sao marfa maoni. O tsala na tu ina mai to ina ia o le ele fa pe fa sa o tsala una o se le swinga lo ia ia o solo ngale le ia le a inga ia wat tanga fa matua fo imfa ai alo ma fa fa ile fa tuanga le to ina o le losu e a wala mai manuia tanga ia fa tsai tele lava tama wa alu ia newa matutuana mato ina fo wa sila fia ia wale yam solo ngale me umar tatu ainga ia fan via sere lava lo malanga ia mawaso no fo nga tu maule lang ia le ungale o tatu umalava ato tatu te felo ai fo se aso ia manuia lo malanga Patea ia pauna lo mau malo falo lava faftai
na usu Patea vai ua maungatai multalo mai vai e le tina au le leileo a vei sa ngala teo. Ma wel whanau e tō sumatas. O le asos fulua iun le tausanga tasi iwa whaasumleonu. Na soifua ai ma whamanuia ina i le atua. E ala i le pepe. Tulou vai ane vai atu la Afioga le mota. Ana maua lea le wii o la Tumama Reti Tumama Patea. Se o fese mori mau e winga foi le mama fitanga mtoina. Tele a me fio e se tautalanga e man foi tanto tempo. E lau tuk wai te tono se mantu ai. E foi na mau anisi o saunanga foi mo mau. O le tau loto al toina o le loto. O le loto. O le loto. E le ngata i le loto. A le anganu fasa moa. E le ngata i le anganu fasa moa. Ai ai lol tangata me tuai tuo. E ma whanau ma mawhitanga mle Afioga foi a Patea. O se toi ina e ote ai mulu mai male alofa. O se tangata e tasi ari upu. Mana o Patea fese mea e whai. O le alawa tua lalo le tina o le ainga i a Patea e le taitai a tali a Patea Tafitoala. Mea mana o i Patea e whai. E a tato nofu mawhawhau i me whatina le toina i sa o a Patea. Ono lo i ele whiau i tu atu, mea lo i tamu whai ai. A mato whiaula i tonu New Zealand. E ti tonu e matono toi whare, lale e talo no tele lainga poto me lainga. Al toina al tangata, e ui ale isu e manua al tangata al tuspaia. Pifi ai ai. Whasoa e mātou whanau tala tuspaia. A mōwhu i awa no le whiawhi no mātua tō whaiana e mātua i. E no whanto ina ma whasoa mai. Pese whangongo whuna le whasoa mai me whalangu. E o pēu mātua i a whiora i whawhu. Ia ona te talala i a tō whale atu pona le tō ina. Faso mai. O le titila Yosua, ia tēne e le leia ia e wata whao, a wa upe sa whai le le whanau longa to ina. O tangata nau ia le leise mea. O le lotu, pena whai atu, tau lotu alea lotu. Aua ne misi lotu, pe au leo pe au tamu whai, aua ne ia misi lotu. E o foi vaega le o ta whao, au ni misi lotu. E nau o iei le maruenga le lao, sa vai sputo usanga. O mātou sinu o manuto rua. Ona o waile suringa le mamawhtanga. Wele tana no atu ilona antari. A wei ele ba.
E ui lava o sona taulanga soifua i le atua. A oi ili maa wā matoi na wile toi ili tali noanga wha antali, ta mai nuna antali. A o wha alo mai toi ina i atua o ili maa sanyai. A o ita te meita wina winga o toi ina. Winga o toi ina e mea mamafa i a te ia. Ma whana ma mawhitango se toi ina i mate whasoa. Mate whasoa i tele o temi. O me umai vai e a mata mai le muta. Le ainga lo matua. Se ia o le ainga sa mautai. Whasoa mai toi ina i a te au. Ia e loa ngafa mawhaiang. Ia e mana malama tupu anga la ina nei. A mata foi mātua o i le ngafa to ina. O le ta oto i a jau o mana malama. Mena o te whawhitel to ina le whawnoa ina o te mi whasoa mai. E o foi a le a inga lo matua. O nei tele yaso ia, tele mato mafuta malaika sa Patea i Wellingtoni. E whale mose mawhitangu malaika se mato tina. E fisili atu lo matua. O te fisili ai. Ala I mafa mawhaia i salepanga o le tufangama. Matangu ngā manono ma tia lea. Ai le tani mai veta tu lo wa ai tani mai to ina. Mo tangata oe le amu ma la pasoa. Bena la misia. La misia il to ina la taimi uma vini mai. Wa mai sofana. Au o te ia korenita ku kalatia i o tala maasania mato se au sona whai tamiti. Ia o mapofau i aso ia whai mo mato oe. Ia ele wau. Ia e se te mai a lofa tele i lona ainga o wa ai. Wa wa ai mo moni mau tino le lofa toe ina lea i ona uso matua whawhine matua. O tele lope o malama ia leo matua li mafuanga o toe fui matua ina Samoa. Soma ia te au lea sisfuli mo se tema tausanga ni. Me levo au mato i Wellingtoni whaima tulu. O te toi fo ia i Samoa tau toi. A ia i mafuanga. Ia ongo whaia ia ora, i sanua ia. Ina ia o atu o whanau i o Samoa. E le ngata e o atu e asi ia i le mea o le alamu maua. A ia watu o mai foi nei tamu whai i whasanoa. Ma whasol na i masino September. Na mawha mawai na leima toina. Mai tala toina ia te au. Wala lama le langelo soifua. Anu whai mawai. Te pole mai lei ala tinama ban matui an fai ngadwenga e sili atu le ngadwenga o se tala ina wha momo loto le fai mo fie e wholo mata ai sea ono mawhitanga pe le mamamai o koe anga yasu ai le fai ilangi wholau me tohina sa kui anso banu fitu Sisi mea ni bai mama tua ia wa fete ala mai. O te tani ia. Na woman fai ma tala me to ina. Wa o sta ia sa nuang le Afioga le mota. Ai sea. Pion sa no e to ina. O lo tau langa hola le i tuma. Te lo fa pe o te vi ia to ina mo na ma ko fonga. Ai tu ai ma tangata le i Patea.
Tele mem whaino whaso iai. E winga le toi ina o lon tupu anga ina whaso mai. I nei la whau e o le tau la mango. Te lere oa sa au mai le toi ina whaafutai le atua. Ia. Pa ia e tatu ainga le whau. Wa foini fale tonu wa foini vai ngo shematu tama ina ko fa ofi mai tonu no e sanga mo vai ya foi pa te ye mo no vai na le ngata le fa nei e mes foi tato no Tafitoala manu malekanesia le ngati nei mis foi lai kali sia kantu a yeni fa le tonu to ina fa ma aloi tato stalo fi fantasi le tua ia Sauniga le tua se no fuama mau mo se tato tama a we mai no na nganga watu e Sauniga le Afioga ya Patea le Afioga sa le Afioga le Alalamaota ina ia fantasi manon tai Faftai, la tato ai tau inisu Afioga io tato tua ai tau eno tus pa ia tu si fifilia mo tato ni afiafi o fifilile tal lebin fama mo ina Ioane lom ta besume fa o fa nga ina fa kuie ko e fa per no fa tawina fa fonga mai ya Afioga le atua au le atua te vale o te loto ia o te whātua tua i le atua ia whātua tua mai foi ia tea i tele mea no whai le mauta o le Tumama ana le ai o whai atu ia te o tau o te alu e sauni se mea no whai o tau ia whaman me mai le atua ia pei tauina o lana Afioga Tumama ia te ele vi inga nese o e whamabau whamaulan. Amen. O suina upu e whamafu whanatu le ngata le tina mai whanau e a mese poi pa ia maurunga nisani e mo tanto o ngā ina whai ue e luana whai tawina a ua le atu tu vale o to lotu ia o tō whātua tua i le atua, ia whātua tua mai foi ia tea. E tele mea na no whai le mauta o le Tumama. Ana le ai. Pōpo whai atu ia te o tō o te aru. E sa auni se mea na no whai o tō. Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you? Awale atu vale o to loto. Ia o to whātua tua i le Tumama, a wawa umo na tāpina ina, lono whanga tu mau. Pa mailenga ngana masani whasale vi, o upu whamawhunwhana,
A upu ta mawai le li mo le au so wa mata on popole mo fef. Ena wa whailo atu Yesu wala ta mai on toi taimi. E maliwai le sa tau. O la ngona ia o le au so. O lo whai ma whawhita uli o la tu lotu. Ma u fōlinga mai wa mata na tu fe sisili. Pe wha pe wheo na whawau le ngā gwenga. Pe atu ua Yesu le mawhitanga. Pe wha pe whea. A wao le mawhitanga Yesu mo na so I whelatai. Ma whana ma wāwala lata. A leo le amuta nei. Ono le fina ngalo le atua. Petalai lo tātou alii, aua le atua tuwale o tau loto. Wa whape atu Yesu I ona so ina ia aua. Aua. Aua lava le papoli. Aua le whiwhethi. Aua le loto vai vai. Awa se ngā gwenga. E lefe ngofi. Pesili tele o mailo mafu fau. Le ale ngā gwenga le. Le ale ngā gwenga le. Le ngā gwenga faso. Le ngā gwenga talai. Le ngā gwenga whamalosi ma le apopua. O le ngā gwenga tautua. E le whaingofie le ola au ona. Le whaingofie. Awa o le ola au ona e mana o mia le toa o le loto. Toa le loto. Ngā ngana Yesu ma le alofa I le nei afiafi I o lato langona. Ma ia whetalai atu ina ia tu mau I le whātua tua. Tu mau I le whātua tua. Ia ngalue ina le ola whātua tua e ala le ngā ruenga talai. Ina ia lato whamalosi. Whamalo losi pia o mai taimi. E mese o taimi e moto si ai le mawhitanga mai. Ile lalai. Ise. Whatuatua ma whamalo losi aisea. O mai Yesu. E tele mea no nofo I mauto lo tama. Ana le ai. Bobo o whai atu ia te outou o te agu. O te alu e saoni se mea e no nofo ai outou. A whai foi o te alu ma saoni se mea no nofo ai outou o te toisau. O te talia foi o tau. Ia whātasi ma. A fua il mafu fau. O se tali na mātongo fie. Mo le tangata. Whātuatua. O ai se o le apa pole pea. Ma whawai vai pe a whalongo I nei uki. O mai le ngata I mea ai. Ina tele mea ino no whai I maoto le atua. Ai whauta. O le a muatu Yesu e sauni ma tāpena le mauta.
Tātou te no nofo whātasi ai mai. O loa mai e Yesu le tāpenanga o le nofoanga I whawawau monso. Le ata leo lo whailo mai ai le tali malo Yesu I e whātuatua ma tai ton moni I a te ia. Le malo le tua le nofoanga na nau Sauniga Yesu e manu ai o tātu tangata. E atu ua le nei langi le tumau. I manatu mama Yesu I lana mawhitanga me le so. O lena ia tau mawhai na ia whamalosi pēr ia I latou. Ia latou waai le whautanga. O lo Sauniga I tu atu reoti. Ina ia aua nei whapea o le oti o le ngā taanga leo le mawhitanga ma Yesu. Le ai. O le oti o le amatanga leo le mawhitanga I whawawau eternal life. I le maoto le atua leo o Sauniga a. Sauniga Yesu le ala I lon maliu ma lon toitu mani malo. O mai e peo le. E peo le seito I toi le ele. O na fua mai lea ma suia le fatu na te tō. E fua mai se fua le lei ma le aunga. Ma e mātungo fie. Ono le ngā luenga le sisilese. E wha penal tanga te keusiano. Pe aoti I l'altino. E toi fo I ai le ele. Ma suia le atua le tangata na ola talitonu. Fa mai e fua mai le ola fau. Le ola lea e whavavau. Pe atu ua le lalolangi lea. Ia. Pa ia el tatu ainga whano noa. Ma le loto mawhati. O tato mapusanga le na. Ua whailoa mai. E ale o tato tel tonu ma whatua tua. Ia Yesu Kisu. O manino matola vai. O maeo na Sauniga Yesu Keriso lo tato no fuanga I maota o le atua. Tato te mapu ai. E leto iai ni ti ngā po ni whaingata. Le ai se whanoa noa. Le ai se ola sai tia. Wa nao le fia. Mare oi. Amu ia le fionga le moto. O le a whātasi mo tātu tamā o le langi. O le ano nofo whātasi maia e whāwawau. Awala ia le ato tuvale. O tau loto. Ua whamana waina le atua ngā ruenga I lano nei. Ina ia la mawhota whātasi. E longa o lo sanga tu mau. Family, friends, who have gathered here this afternoon. Let us celebrate the life God has given our Father. Let us cherish the memories.
And let us remember him in this life. But do not be disheartened. Where our scripture tells us this afternoon of the life Jesus has prepared for us after we leave this earth. He has prepared a place for each and every one of us to dwell in with him. A place of sanctuary and peace, with no suffering, no pain, loneliness or fear. He has prepared a place for Patea to be with him forevermore. Death is the ending of one's physical life and the beginning of eternal life in the arms of our Savior. Do not be afraid for him. Do not be sad for him, for he is now at peace. He is not alone. He is with his Father in his Father's house. Tofa. Tofa el Afioga Alalamaota Patea. Sauniga. Wano aso ka penga lo malanga. Ya manvia lo malanga el malo le tua. Yesu ta I o elia ima. O ina tinga ina macho. Telea, wau tātou iloa le tala lei tātou te olai. I ola nei o atu le ola e whāwawau, whāwawlava. Amen. Rea whalau e tere le whiau whamawhawhana, e le pese o Sauniga, e la whai pese.
atu tapu inga. Mole atu le ngang whawhitai le sunga ia tanuri, sunga le whawhengainga. I tu sai ma le whawanoa ina le pulaa. E me whaia e lo whaatau waa o na teite ina le tatu Sauniga whale ainga. Whawhitai tele le sunga le whengainga. Ia whamu me tele le tua. Le atu whole ngang whawhitai le. Tanto o whepese. Mo vi ingo le tua. Whawhitai tele mo ngā luenga. Pio ni iai le sunga le. O mai tau musika le sunga ia whaiai. Ia mese foi vainga SS le tatu ngā luenga. Whawhitai tele. Manatu whawhonga le tua le malia mese foi tau longa osi. Lumo le tua le ne foi. Sauniga whale ainga. Ma lol whaiwa. Whawhitai tele. Ia wa opo ane toa ino se ia ma ulo le ngā luenga. Si le vainga taua. Mo le aile whiau le alofa. O le whiau Yesu Keriso mo i tātou. Ai le i whai uina tātou tāpu inga. Tātou sangatu ma le nganga maulalo. E au ma whonga tau moli. Wasu atu whatua i aveta. No fualo a mesfoi pa i a inga ma inga na lua. E sunga i whawhia ngainga tānuri. Whapea foi le sunga i whawhia ngainga. Ia perilini, ia mesi foi le fionga te akono, manisi au whai ngā luenga leo maua mai tātou uma. Ia leo mai ana tā pena sa tātou tila fiafi. Ia mai ana tātou Sauniga whamui mole a tātou mapuane le mauta le kalisia. Ia was tātou tamawhtanga le a fiafi. Le a whai o tātou Sauniga. E tele mea no whai le maoto le atua. Ana le ai. O whetare atu Yesu. E alu e sauni se me mea no whai le au whatutua. O talinga fia longo lo mātou tama. I lau whetare mai le ne Yesu. Ia vi ia lo swafa e whawawang. E whapena foi so mātuanga. A wātoi Sauniga o sia mātu tama. E ane vai atu le Afioga, le Alalamaota, le Afioga, le Patea. Ia whapena o ne whai. E peo ne whetalai. Ia tuma mai o mātou lunga. Ma lunga lo nu nei ma sa mo atoa. E file mo mal manuia o lango fio le atul toma. O le lofa sai li mai o Yesu Keriso lo mato li mal mato faola. Ele mal maftanga le motusia mal lava ngang sa. Nei mas malava se o el fava lava. Amen. Amen. Fatasi per Jesu maoe, ausiate oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et Tumama
whanatale o siata na futanga ia souma ele misi ole ata ile mali o nga fai ua nga mali ai olo fai sapi mai ia ita atumutumu mai o tangata ua rawe nao so olo mimita masiau ata le masina se I ngangana ta si maya o fea o ia la upenina lo uali o lava na faya le lupele sa tuna yo lima ta oto ilo moenga mama fo tonight yo fallinga se so tanto toi felo a iai se I toi fa fo I mai lo nei fia la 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 Masina se I ngangana ta si maya o fea o ia la penina lo uali o lava na faya le lupele sa no tuina I lima ta oto ilo moenga mama fo tonight yo fallinga se so tanto toi felo a iai se I toi fa fo I mai lo nei fia la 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 solo padi e quello
Manaya, manaya, lelani, hele toe fa ano petinga, manaya, manaya, lelani. Hele toyai onifa tofa fa alomo ile ai manaya ole tuanaya faya la fopiani con se va a pagar o guarda el palo.
po so apa ni kala. Di mana bang ko lewa. Ia we ya ko so mala ko bang mau se ko ulo male. Ku lo. Awa lewa. Ai o pai le ni o la ko ngai ko mo ko ni. Ya sa. Awa o. Bango mi lo ya so ni. Nakula lewa ko sa. Ya lesi pe o sa ya ku e pe o babae. Por balanço sua maneira. Quando foi para peguei. Lewa. Sa la pai makaku. Foi com makaku. Ele só ifuanga, nunca tô liu, sei vai aqui, mora malo, na pio, na boca, pio na paquia. Ata com foi makaku lá ia o mapa no fanga. Aí já. Ale o makaku, super ele logo le tua. Olá na belo colher, pio na boca. Belo foi lá, ninguém belo foi ninguém belo foi de carecia. Ela mengaku lewa kaku sulai ngapa ia mama mango de sole manwa lewa kelengi faku kan makanyi wa fanga ya lewu le va kekea apelo sa maku kala mengaku kau ke eva le alo le sorngi kayao o favor kwao apela ia la fenga luenga le tua la fenga luenga kofi ya ngaku lewa kai makau fa ku farai nga wale tua malanga luenga pele sa maku kala iu lava ka kai o Sauniga ya al fai fa wala ngai pele la sunga tanuri alumai peke tu setan ya o la ke kusen ngai ni masela kala e foi malau kai kolu pusa pisupo lua pusa tuna lau sunga peka sunga le fa fengai fa kai kele la fa kai lau fa mama venga fa kai le file mu le wa mai lau sunga nga kai le o fa ko file mu ma mai le fa ma fanganga la inge ya beta papel ngo fa le vo ka penga la kai e ko lu pusa pisupo lu pusa tu ya la Afioga le ya Kongo la sunga Filipo ya vo ya ku kai me sola ku mo ku kusa la bala o fenga luenga o la ku kusa ngai ni se la kala vou capenga lá o cai ya kolu pusa pisu lua pusa tuna ya la sunga kalepo ya ka blanca ngaka ka kuai o ka blanca ngaka foi lo ka ma je va nge foi le fiong le mo ya ele ka ye fa la ke kusile ni mesela kala le vou capenga lá o cai kolu pusa pisu po lua pusa tuna ya lau sunga fatua pensionge malolo mang malo lau sunga fatua losa ya lo mai ya lau ei lau pikusi buka penga ya inga lua ya le vou malau kaka ye lua pusa pisupo ya malau pusa tuna ya sunga fatua ya tepora ya almai le vou ka penga lau kikusi ya voi foi malau kai lua pusa pisupo ya mal pustuna ya lau sunga tenis ya foi feau foi lá ngai ya lau kikusi de ave ya lau kusi de nga ya voi foi malau lau kai
lo pusa pisupo ma le pusa tuna. Ya, lau sunga lau au. Lau ko fa kunganga. Ya, ko ka penga lau ke kusa. Oi malau, kai. Pusa pisupo ma. Pusa apa ye lua. Ya. Sunga mulpola. Ya ol paunga lava ngai kas. Awai lau ke kusi. Lau kai pusa pisupo ma le. Ya, ke mengaku faya maisa makukala. Le kwa makale aso, le lalmoka, kaya wenga, onga fasi sili leo se makukala. Ai manguya kele lau fenga wenga. Manguya le kalesial. Le foye fatua mang malom. Malolo, le ngakai leo lau fenga wenga. Ya, li ufoi vai usinga, lo fangia ka pawa le ngaiku. A pe foi ngofa fale por ya wole le lofo mala nga leo le tua ya so ma ko le mai vai ko ala ka le e suo le ia la foi na nueva kama pasao ka le ya mas foi o ia ka sia ko na kula le wai foi na rola la wana ka le ke o mo foi o vai fai ma fio ka mo mo le wa ia dai na fau leo si o mio poi ora poi la luega io che uno fa cupo ma che uno fa male ora mo mia leo e fa caere o e fa un poi ora poi la luega leo poi asso capo fa mo mo e guarda tomaia della bocca e la Patea o poi le poi anche fa perché poi è da io na rua ma se ora mo gaffa lo consenso sila poi ora fa la luega il lado mamma calcola ya o le un payaso medio ya por favor muore por marore fioma della bocca le fioma che ha come tempo e poi fa perché le lewa cani suo da un waffo io la fa la guerra ma le carescia ya ma no ma con caro regalo o sei o mo bravo ya ana le tu e poi fa cucu Iloma sosia ma ka mawai no ala se pa mawia ai pio ko wai wa lo ko kaulanos wa por marole ko ya Patea yo papel sa ma ko pa ka la skai ya ko feloa lo e ko umi va skai yo ka ko feloa ko ya para pa role uia de essa ya va dai ko yo papel la foto la fo ga fa por ka ko ba ngani mo ya o ai foi ngai se ko ko ga ngai kala ko ma le ngai pa